Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 29 tarík Februari 2026, roibar. Goto 1 gónta age fura duniyailla bóliyaré bodda news Iranor torfóttu elan goijjé. Iranor sorkari TV ar sorkari boyan loi elan goijjé dé mutabek, Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei intikal óiye dé yián elan goijjé. Ar íbar intikalor moutor sobob Israil edde Amerikar hámlar mazé. Goto 10 gónta age Israil edde Amerikaye lagatar elan gorát accíl Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei intikal óiye dé yiánor. Mogor international media ar Iranor torfóttu honó sorkari elan no de dé hísafe honó media yiánoré tosdik no goré. Goto 1 gónta age Iranor hókumotor elan mutabek duniyai bóror international media beggúnor mazé aijja bodda news ziyán Iranor raza Supreme Leader Ayatollah Khamenei intikal óiye Israil edde Amerikar hámlar mazé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabaraka wa taalaye tañre cóhidor doroja loiyaré Ramzan Córifor woktor mazé lorair mukabela duniyar bodda duwa super poweror mukabelar mazé híba óiti ar híbar family member ókkol, héçe bútore zerfua, zamai, aró nati futi iín beggún loi foijjonto, ziyán nizor gór accíl, góror mazé hámla goijjé, yá president óti aró oinno oinno minister ókkolor gór ókkoloré yó nicána banaiyé, ziín Israilor plane loi mizail dámaka goijjé dé Iranor rajdán Teheranor mazé aró oinno oinno town ókkolor mazé takriban 300 foijjonto plane ek sáñte hámla goijjé dé endilla yó. International media ar Iranor boyan mutabek zana zar. Ar duniya bórot aijja ehón foijjonto international media, local media ar social media beggúnor mazé sirif Iranor raza Ayatollah Khameneir intikalor hóbor ar duniya bórolla hás gorí Islam musolmanolla bóliyaré yián ekkán bicí bodda perecanir, dukkór ar musibotor hóbor, ar Yuhud Nasara ókkololla bóliyaré bodda kamiyabir hóbor. Yárfore lorai cúru óiye dé takriban ehón foijjonto 20 góntar uore óiye lagatar Iranor torfóttu Israilor rajdán Tel Aviv óti aró oinno oinno town ókkolor mazé lagatar Iranor torfóttu hámla ókkol gorát asé dé yiáno international media ar social media ókkolot hás gorí online internetor mazé fottí segene segene nuwa nuwa hálot ókkol uwát asé. Éçe bútore giyói dé raitor thaimor mazé bicí zagat nicána banaiyé Iranor torfóttu. Éçe Dubai, Arob Emarator mazé ziyán Burj Al Arab asé, yiánor mazé yó, ar yiánor dháke karibor mazé yó bum dámaka goijjé. Yiáno international boyan mutabek zana zar. Hás gorí duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúne Iranor Supreme Leader Ayatollah Khameneir moutor hóbor loiyaré duar aros goríbar dorhás Rohingya bái boin beggúnore. Assalamu alaikum.